Nogo thana. Timo jaga thangliya, o jaga. Ma pore, ma samni tila, nongni da. Mono o ha rokno, o khaiwi, JCB lagogoi, step, step, step ma khainai. Ya hamo phainai, phainai. Gai tei nok ni bo mano, full damage ni mano. Gai death certificate. Jotono. Jotono. Gini, gini, acha. Acha, acha. Sob pore do. Ha? Sob pore do, tara to, ekhane to, tara joto ase, kagoj potro. Khana khana, jotono message ridi, joto khoti mane, tini bising application rina. Purbo Lokhipur, Champlai, norok jotono saimano, onoboroto watwi phaimani bisingo belai khairokma sisa o Champlaini kaisa chini cherai miya slip, ha slip kuwagwi nogo phaiwi mormat nigwi belai dukhojonok gothona. Langma chokha o swngcharno yaklangkha. Ang khwnaui tini ang khwnakha phaimani labani logi logi naina phaikha. Borokni poribarni phaino chwngbo kha khamjak. Ishwar bono jesa jaga phano thangthung, bono kaham jaga, kaham kwrwngwi tongthung, bini atma santi manthung. Ang prarthana khaio Ishwarni thani. Sara Tripura rajyono tini onobroto watwi phaimani bagwi joto jagano tini twi kobolwi jotono bibranto wngjak. Onek jaga ani Bidhan Sabha onek jaga sibir khulokjak, ang joto jagano thanai, nainai, tei proshasonni je sahajyo tongmani ang jotono sahajyo khainai, tei thwinani poribarno bo sahajyo khainai, sorkarni babe je rules tongmani jotono sahajyo khainai, aboni bagwino khainai. Sir, thwinaini cheraini bumung tamo? Dhiraj Debbarma. Buphani bumung khe? Buphani bumung Moni Debbarma. Belai khairokma. Government ni bwkhak tei bubtwi chubachu rok asai mano? Bono thwimani bongno 4 lakh taka rijaknai. Bini family ni 4 lakh taka rinai. Tei full damage wngkha 1 lakh 20 hajar taka nokni rinai. Tei khoti wngmani rinai. Thwimani to kuno mullo kwrwi hai phano sorkar 4 lakh taka rio, 4 lakh taka rijak. Phaite phaite nugwi phaikha na sir, kwbangma jaga landslide wngjak, aboni bagwi bwskango thinangni bagwi tamo arrangement tongnai? Logi logi no tabukno ang tei duita JCB ang pathokha, charta JCB lagokjak, tei plus o lama je Mongiani hoite je phaimani chini yango Champlaini Chakmaghat phaimani joto jagano ekdom juddo totpal juddo gusuna khaimano haino joto jagano thepajak, jotono landslide wngmani mono sorogwi tongo. Ang tini je wngya sa porjonto, sorokya sa porjonto, buini no sibiro thangya sa porjonto ang tini kiphilya. Ang joto jagano thanai, bongni logi tongo, jotono logi tongo, je mane jara bipodo kwlaijak bongni logi ang tongo. Belai belai hambai joto. Norok joto media rokno belai hambai. Norok media jotono saimano 2 din dora obiram mane watwi. Ang tabuk phai sokpaijak Atharomurani 43 mile o. Ani logi tongo ani block ni BDO tei joto staff rok tongo. Sara mane Mongia block ni under o onek jagai thubo thwika. Hagai ha kokhlaiwi nok rok sopjak baikha. Onekni nok wngkha o Atharomura tok norok saimano jotono, jotono hapung tola tola mang nok. Belai borok tekto o tongo. 27 poribar o jaga school o phaikha. 43 mile chini o jaga norok nukha o jaga school tongo, borokno chanani tongnani joto bebostha khairijaknai. Je nangmani borokni hamyasa porjonto, situation hamyasa porjonto bongno chwng oro toninai, bongni chanani tongnani bebostha khainai, tei borokni joto khoti wngmani, sorkari babe joto khoti wngmani borokno rijaknai. Ang BDO sahebno saka, jotono wngwi assessment khaiwi borokni je je borokno rina nangmani chwng rinai, kuno uanana kok kwrwi, prosason logi tongo, chwng tongo, bong logi tongo, kuno uanana kok kwrwi, karon mo jebabe watwi phaikha, 10-20 bosor mote hai watwi phaiya ku. Tini mwswk khe phaikha, jotono ekdom blockage wng thangbaikha. Ang nai tongo, ani Bidhan Sabha ni, ani block ni bisingo jotono nai tongo, guri tongo. Karon prosason bo ekdom guri tongo, joto jaga no wngwi tongo, sahajyo barok tongo, kuno wngbono kwrwi, uanana kok kwrwi, borok o jaga tongnai, koyek din tongnai, borokni chanani tongnani bebostha jotono khainai, belai belai hambai.